Toyang Byasan qani ga qbilux ni ga han swa mnhriqan qu kwalax qani. Nanu ini Pongan kwara qu hnriqan nya. Ga nagan nha qani ga ini ktwa. Nanu kwaran qu pmuya qani uyi ga sqenut balay. Ga misu qani ini Pongan kahun te hray qani ga nyux ktan mha. Nyu nha s'agan qu lalung qu balung qani ru. Nyu nha qrequn mha tbayi kwaran qu kyen qu qbilux. Nanu yani qu nyu ini pqas inungan qu kwara qalang Tayal ktay da. Toyang Byasan lalasan qbilux nha qa yani qu lmwan, aw ga maki qalang nqu qu yaw qani ga kman qu pmuya mha. Phpah qani ga han swa wan hthagan kwalax kwara. Nanu ini ktwa qu bwe nya ga ini blaq qu lmwan nha uyi. Waying kawas qani ga aki maki saying mang teyuq mpu mang nqu qbilux. Kawas qani ga sinbiyan ga qutun mang nanaq ma. Swang qani mita ga nyu mbiyak smka qu qbilux. 最多的是1萬多，就是量不夠，要分批的去供應他們。我沒有給他那個來批發的都沒有了。 Skura nha pmuya pinhriqan qani he ga Byasan Kosyo ga skura nha gaga nqu hnriqan ru kragun ma. Aw ga kman qu pmuya qani mha sigpin aw rhiyan qani ga baqun musa pbiru. Aw ga kwaran qu nyu pmuya qani uyi ga nyu nha ini pmyuy te pin aw rhiyan. Nanu yan qani lga musa nha nanaq qu psyu ma. 只要講求補助，我們就不會去申請，因為我光是來回這樣去辦，結果到後面又不准，要補這個資料，又要去跑兩三次，不要申請就好了。 Nanu nyu kwara kayan qani ptheriq qu pnuya qbilux qani. Ga misu qani ga nyu maki te wanglu qani nyu ktan uyi. Ga skrangi nha lalu nqu lalasan qani nyu tbayi kyen qu bwe qbilux. Ani nyu kbrus qani he ma. Qalang qani kman mha ana nqu qbilux ini pintnaq ngiqun nu nyu nha spuh te qani tbayi klayun kitkyen qu qbilux. Nanu qani he ga nyu quraq lalu nqu Tayan ma. 因為上面農民的照片都是我親自帶農民去拍照的，所以我非常的了解，這是太不應該了哈。 不要相信，這個不是我們復興區的水蜜桃，那可能就是一些冒用。 Nanu kman qu Kosyo Yo qani mha, laxi shmu mbayi ini baqi kahun te inu qani ma. Ga nyu kman mha spuh te nongkay ini ga pmuya nanaq nqu pbayi qani he ga spuh te wanglu uyi mgah tt mlahang nanaq nqu kenli mamu ru anzeng nqu niqun. Fuyi kman.